Kumakan ka. Dahil sumaganad na adaw tinasantuan Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria ti may ken ka, Apo. Dimteng ti panagpasngay ni Elizabeth, ket inyanak na ti may samubing nga lalaki. Nadamag dagiti karuba ken kakabagyan na, iti nakaskas daw nga kinaimbag ti Apo ken kuana. Nakipagragsak da amin ken kuana. Idi walong aldawet ti maladaga, napanda pinakugit, kayat da humapanaganan ti Zacarias, kas ken amana. Ngem kinunati inana, saan, wan ti may panagan ken kuana. Wen ay mawanmet ti kapagyam ngagnagan ti kasta, kinunada. Sinenyasan da ni Zacarias, tapno amwenda ti kayat na amay panagan ti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan, wan tinagan na, insurat na. Anyan nga si Dao da amin, iti daytamet lang ka nito, makasaumanen ni Zacarias, ket inday dayo na ti Diyos. Nagbuteng dagiti amin nga karubada, nagwaras dahiti nga damag, ken dagiti amin adiso, ti kabanbantayan ti Judea. Anyan tungata ti pagbalinan day tingubing, kinun kuna dagiti amin nga nakadamag. Nalawag gamin nga daket kwa na ti panakabalin ti Apo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo ti may ken ka, O Kristo. Naimbag nga morning kada kayo kakabsat. Kastamet, Apo. Kung kuna kakapso kayo sa matan, ito'y makawalo ako. Ta kumikita nagtatay pejarwar, awan sama dagiti seatmate yun, Apo. Nya. Ato ti absent, da not excuse letter da, ma'am. Well, buwas-basit kakapsat ket hopefully, nya. Into no bigat, ato tayo tumangatan kakapsat. At datayot kakapsat iti makawalo nga misa de Gallo, isang tulog na lang. Kung kapag Pasko, kat makumpleto tayo. Ngayon, tirabian na, ti midnight ko na tayo, isang tirugin, ti Pasko kapsat, the Christmas season. Kat talyawin nyo man, tagiti kaabay yo, Apo, no pang Pasko ame lati rupadan, no aslada keso de bolan. When no kaslada pa ila binagkal. Na minsan kakapsat nga napannak iti may sa nga bookstore jay Manila, nakakita nakman ti may sa nga libro ket ginatang ko nga dagos. Ti title dayta nga libro, The Treasury of Baby Names, over 2,500 well-loved and special names. Nalabit sa lutsuden yo, apay nga ta ngagimatang pingagimatang kamat father, kat awan met ti asawam. Ken nang runa, awan met ti putot mo, ngay kam kumatinagan na. Ngem ti purpose ko hapsat, ket tapno no dagdamag kanyak, nun niya ti mayat nga nagan, ket nada may suggest ko with corresponding meaning. Narigan met nga ibagawin hampay nga uso iti marites gamin. Tako natin kumagat mare ano ang latest. When no ko natin kat tolits nya. Tol ano ang latest ko nada mo. Ket kas pangarigan kakapsat itinagan nga Lucia when no Lucy. Dagnagan dito Apo. Lucia. Awan tingnagan Lucia to. Well, kasi kung matitinagan nga Lucy, ket nagtaod kakapsat ti pagsasao nga locks. Daka mo no locks detoy when no locks. Kaya't nangasawin, ket light when no silaw kakapsat. Iso kada kayong agbalbalak na ganap, no kayat yu ti nagan nga Lucia, ket adati meaning na kakapsat. Ket no Helen, at ang matagnagan Helen toy,
Sintignagan ti Helen Apo. Helen Bella, awan day jayan. Ket no Helen tinagan mo kakabsat, nagtaod met ti Grego a pagsasao nga Helios. Kayat na ngasawen, init. Sun ko na tayo. When daduma ko na kat sunbeam. Ket no daduma kapsat, hilig tayo pa'y nga pagsisilpuen tinagnagan. Kaslang dagiti apong da, dagiti daduma kat ex-boyfriend, ex-girlfriend nga so pagringguran da no daduma. Ta kung natin kasi tinagan nga Luwela, apo, dagnagan ti Luwela to'y. Si ti Luwela to'y. O melat. Base ti ginata ko nga libro kakabsat, itinagan nga Luwela, ket pinagtipon anagan ni Luis ken ni Ella. Luwela. Ket adapay kakabsat iti malagip ko nga nagan. Ngunit tumakit nakakatawa met dagito nga combination nya jaka mo nagpaypayso kakabsat. Kas kumatinagan ka no nga cellphone. Hanlaing gadget ti cellphone no dumakat nagan nya. Pinagtipon nga nagan ni Celia ken Ponciano. Cellphone. Celso di daduma nya. Kaya dapat tignagan ti charger nya. Glalaok da ito. Ti kanomet nagan nga charger, pinagtipon nga Charlene ken Jerwin nya. Charger. Ket adapay kakabsat jamo dadto ni Mamakon. Dari Mamakon toy. Wan nadamag kulang mat dahitoy nya. Ta December 8 Maria Conception. So Mamakon Kadigat nickname na lang kakabsat. At dapay dagiti agpabunyag, gapuet ta mestro, ken mestra tinagan, dagiti naganap na, panaganan da kanumat ti alphabet niya. What? Kung lagi A, B, C, D, E niya. ABCD, kunada kakabsat. Ket barihan nga dagiti subarsaro nga letter, matan na kiyo niya. Ket no daduma, adupay dagiti nagan ti sabon niya. Dagiti Perla, Ariel, Surf, yan, dapat surf. Ada nga tati tide nga taka the breeze. Kaya no dadto makabsat, no mahilig kayo matilugan, at mabalin mat nga panagana nyo, dagiti anak yun, yan. Suzuki, kung kunayo, Honda, Estrada. At dapat kakabsat, ijay namamok niya, ijay vegan, tinagan tinunaan ng anak na kat uno, timikat wang anak na ni dos, at dapat timikat lo ni tres, at dapat timikapat ni kwatro kakabsat. At dapat dagiti naganak nga mang panagan kadagiti sikat nga artista, idi uso kakabsat, idi kasikat ni Talia, no malagipyo niya. Kat panaganan yu ti Maria Mercedes, Wento Marimar kakabsat. Baring saan mat nga ta ni Pulgoso. Amoy ni Pulgoso? Di aso. Kaya hindi kasikat abo ti Aldab niya. Nalabi at naman tinagpanagan ng Timain. Wento Alden kakabsat. Kaya no datuma, nagrigat nga baliksen, tinagnagan ti ubing no may pabunyag. Nang langruna kadagito nga tiyempo kakabsat. No daduma nagado nga letter H. No daduma na puno ti letter Z. Ket uray ti X tinaganda. Ket adupay dagiti silent nga diak pay mabalbaliksan. No daduma kat nakatatidag anna nya ket dito panang parigat yu ti anak yu. No ag-exam daytoy no face to face ko nakket maudi ti exam. Tanagan na pailang ka, dadya number 5 ti kakadwanan niya. So kanyo nga panaganan na po tinakatitindog, dagitan na kyo. Kaya atapay dahi classmate ko, iti college kami, nayanak ti July 11, apo niya tinagan na. Juliven, niya. July 11, manana. Kaya atapay ti ex-seminarista, nga nayanak ti December 2, niya tinagan naman. Berto hanga disyerto.
Bertolay nga nga disyerto nya. Kaya nadapay apo tinamamok nga ubing di jay kabugaw tinagan na kat Josette anyamat ket nga sawen. July di Juna SE na kat 7 then di double T 2000 kat GE 8 nya. July 7, 2008 Josette kuna na tinagan na kabsat nya nagbayat. Ket awanen when mapukpukaw dagiti nagnagan ti kadaanan kunati ket idi apo ti nagnagan dagiti lulo kada lulayo ket maudi ti letter A wenno letter O. Kasla kuma dagiti dananang ko ket 12 da apo. Aming nga babae A to udi na nya. Estefania, Victoria, Aida, Celerina, nya pwede tinagay nga dito man Maria, Federico, di ko ti lalaki ket letter O met nya. Lucrecio, Pedro, nya pa Antonio. Sino pwede tinagan na tinagnagan dangkel ko nga letter O nya. O no lalaki, A ti babae. Ken idi kakabsat ket padana paganya panaganan da ti sa santo kita hindi kalendaryo tatatan ket awanin sa tigipanagan ti sa santo wenno sa santas ti kalendaryo takunatay ket nagkadaanan mamday tanganagan nya mabalin lang kung magpili tinagan idi kung kunayo kakabsat ket dagitoy nga nagnagan kunatayo ket tugot-tugot tay kakabsat aging gana nga dumakkel tayo, ken at kumamit ti meaning na, bueno kay naigan tibiyag, dagiti sa santos, bueno sa santas. Kung kunak iti kaninanang ko, ken pengata nga bayani, tinagan ko. No makita yung Facebook ko, ako kat Paulo Mico, nya. Ken nasawin, ti birthday ko kat February 6, ti santo di jay ni Paul Mickey. Hinikat ti letter o yududi na ta nagamit ko dati ket ada ti stalker nya. Shout out ti stalker ko. Ket kunana ninanang ko idi ket tamukat si kalagnagan ti bayani kunana. Ket nakadadugayam. Gapuen kakabsat 8 months na nga niyanak. Ambuyo na 8 months agngangabit ti patay. Ket idi miyanak kakadajinak la incubator apo. Ket kunada nakadadut dapat dagiti tinagan ko nga ni tagbat nga kunada tagsaksakit nak nya. Adanagan ko idi nga Alexander, adanagan ko idi nga Mariano. Kayat na pay ni tatang ko ket junior nya Jerry Ray. Ket tinapili ni nanang ko ket daytoy bayani ta kunana Banwar nya. Ket kunak man inagpadi na kon handang mamatay para kay Kristo. Inikak ti meaning na habsat. Ket anyamit nga ta iti meaning tinagan yo apo. Damagin yo man dagiti kaabay yo no moda ti meaning na wano nagipanagan lang ta ni nanang yon. Ket naging gana ita saan yo pay nga mo ti kayan nga sawen tinagan yo. Anya kakabsat iti kainaigan daytoy istorya tinanggegan tayo nga nibasa iti daytoy makawalo nga parbangon iti misa ni Galio. Ket kunatay kakabsat iparang na ti ebanghelyo iti panakaipasngay ni Juan nga mamunyag. Ket sakbaypay kakabsat kunatayo nga naipasngay ni Juan nga mamunyag no sublyanan tayo kadagiti maysa nga ebanghelyo kakabsat. Anya ti napasamak kadi. Kunatay ket maysa nga padi, pangulwen nga padi ni Zacarias, ket dagitoy nga gasawa ni Zacarias ken Elizabeth, ket nalinteg da nga tao kakabsat. Ngem gapuen nga rut bakit ken lakay da nagkarkararagdasan dawat lang maurayen. Iti daytoy nga daw-dawaten da nga da anak na. Tati tiyempo dagiti Hudyo kakabsat kas kunak idi no awan ti anak iti maysa babae ken lalaki ket maysa dayta nga pannakailunod.
Isud ga po na kuna tayo nga agkarkararag dagitoy nga gasawa. Taumsyen kakabsat dagitat tao. Ket iti maysa nga batang tibunggoy da Zacarias napan ti templo ket adda tinagparang kenkwana si tinagparang kakabsat. Maysa nga anghel. Ket kunana addanto iti anakyo agsikugto ni bakit mo nga ni Elizabeth. Ket saan nga namati kakabsat ni Zacarias na kwinestyonaran na tanghel kunana kasano nga mapasamak daytoy lakay ket bakit kami kunana. Ket numalagip yu di mayak ditoy nagmisa kunang ket imagine yu ti maysa nga bakit nya ngagsikog. Ket adu ati may bagatay kakabsat nya. Aya ket nagsayat dayta nga bakit kunayo nga ta nya. No makita yung kakabsat ta kunatay dagiti sisikog pay nga 40s wenno 50s ke adu pay ti makunata yun. How much more tawin kung mati 90 years old nga bakit apo nya. Ket kunayo pa hindi namin sa kain namagana po nya. So nga nagkatawa nak dayjay kakabsat. Ket gapu dayta kunatayo idi nadamag ni Zacarias idihan nga mamati suna. Ket anya tinapasama ken kuana nagumel kakabsat. Ket ti dayta nga panagumel na amudan nga da iti nagparangket kuana. Ket iti dayto nga rod kunatayo nga ebanghelyo ti dayto nga bigat may pasngayen kakabsat ni Juan a Mamunyag. Ket dinamag damanen ken inanang na nya. Anya ti kayat yu may panagan kunana. Kuna ni Elizabeth ket Juan nya. Ket kunada kasano nga panaganan ti Juan ket awan met ti kabagyam ngagnagan ti Juan. Isud gapu na nga dinamag da kakabsat ken ni Zacarias gapuen ta sa anya makasao di mawat ti papel ket insurat na. Anya tin surat na. Hangga tu nya Juan kunana wat ket tagpadada nga Juan nya. Ket iti tiyempo dagiti Hudyo kakabsat itinagan ket nakapatpateg. Tay panaganda de ginagan kakabsat iti ama wenno di kakabagyan. Takon ko natin kaslawat sa apelyedo idi nya. So kay isu ti mangkeri kakabsat kasla junior ko man ni Zacarias ni Juan a Mamunyag isu mo ti junior na. Isut gapu na nga dagiti nagan ket nakapatpateg kakabsat. Tauray no kitain tayo di nagan ni Zacarias ti kayat nga sawen God remembers. Ni Apo Diyos, malagip na wenno sila lagip nga kanayon. Ket kasapay met tinagan ni Elizabeth kakabsat, kunatay ket God promises, iti kari ni Apo Diyos. Ket tinagan nga Juan kakabsat, ti kayat naman nga sawen, God is gracious. The Lord has been merciful. Mapagpala ang Diyos kunana. Ket no kitain tayo iti kabibiyag kakabsat ni Juan nga Mamunyag. Numalagip yu iti mikatlo nga Domingo kakabsat. Dinakamat ti ebanghelyo ni Juan nga Mamunyag. Siya sino ka din ni Juan nga Mamunyag? Isuna ket precursor. Isuna tinangisagsagana iti dalan kakabsat ni Apo Jesus. Isu tinagpukpukaw jilet ang akunana agbabawi kayo tas sidegen iti yaay ti Apo. Ket ni Juan nga Mamunyag kakabsat makita tayo pa'y nga napakumbaba. Tas saan na nga ingrab daytang opportunity tapnoy bagana nga iso iti ay ururayan dang Mesiyas kakabsat. No diket di kunana siya klaeng ti mangisagana iti pagnaan ti Apo. Tawan pa iti kay karyak nga mangikat iti kurdon na. Tadakat eta siya kunana bunyagan kayo ti danong. Ngem ti umay kanya bunyagan na kayo to ti espiritu kenapoy. Ket makita tayo pa'y kakabsat nga ti Juan nga Mamunyag nagbibiyag anapuan kinapudno.
Tag si tuturet kakabsat nga nangiwarwaragawag iti kina siya sino na Apo Jesus. Si tuturet kakabsat wenno sad nga nagamak isuna nga nagpugpugkaw jilet ang tiyay na Apo Jesus ket gapu ti daytay naramid na adu ti gimura. Ket sabay kumangarod kakabsat iti daytoy nga parbangon ringen tayo met niwan nga mamunyag ti bagbagi tayo. Agbalin tayo anapakumbaba agbiag tay kakabsat as sililinteg. Ket kasabay met natured tay kuma nga mangiwarwaragawag itinimbag nga damay. Tadayta kapsat tinakiran udan tayo idida tayo ket nagbunyag nakiranod tayo iti misyon ni Kristo. Iti misyon kakabsat ti kinaprofeta. Ket sapay kumata aramiden tayo daytoy nga misyon tayo. Saan laing agpatingga kapsat ti simbang gabi, saan laing agpatingga manen ti Paskwa wenno New Year nga aramiden tayo daytoy nga misyon tayo. Nudiket di itinaldaw nga panagbiag ti kakabsat. Ket awisen na tayo na po Diyos nga ibiyag iti dayta nga misyon nga nakiranudan tayo. Ket sabay kumangarod kakabsat itinagan nga itugtugot tayo ket ipasimudag namet iti misyon ti tilubong. Tinagan tayo nga Kristiyano. Ket sapay kumangarod kakabsat tadaytoy nga misyon ket saan ti laeng nga isasao. No diket ti daytoy nga misyon kakabsat isu iti waragawag tayo, isu ti biag tayo. No kuna tayo ket agbalin tayo nga marites ken tolids in a positive way. Iwaragawag tayo, ipadamag tayo, tinimbag nga damag. Nang nangruna kakabsat, kadagiti kakabsat tayo, nga saan pa'y nga makamam mo kina Apo Jesus. Ket sapay kumangarod kakabsat, kas ko nati salmo responsoryo tayo, tumakder ket tumangad kayo, tas sidegen ti panakaisalakan tayo. Wen kakabsat, agridam tayo, tamalmalpasen ko na tayo, daytoy tiyempo ti Adviento, ket sumrek tayo ton ti tiyempo ti Paskwa. Ket ti Paskwa kapsat, iti yaay na Apo Jesus ilubong tayo, isumet iti panakaisalakan tayo. Ngarod kakabsat, sabay kuma, tati daytoy nga panagsakripisyo tayo, ti daytoy nga panagnobena tayo, ket addamet lang ti anag na. Sila lagip nga kanayon, ken kastapay met kuna tayo, dagiti daduma, wenno dagiti adu nga karkarin kakabsat ni Apo Dios kada tayo, ket sapay kuma ta matungpal, aguray tayo kakabsat, kas ti panaguray ni Zacarias ken Elizabeth, iti nabayag nga tiyempo. Nagbalin tayo lakit di analinteg, ken agnanet ti lakit di tisidong na Apo Diyos. Dagitoy nga karkararag ti kakabsat, iti tiyempo ken oras na Apo Diyos, ket batgan nanto. Sapay kumatakas lang.